中山サーキット来てます。まっつんの、アルトのテストですね。メインは足で 44G さんとかも来てますんで、いろいろ撮っていきます。Waste another day, eyes on my display. You say we need a change and I feel that you mean it. You mean it. But you're so right, we're losing track of time. Buying things online and it's not like we need them. We don't need them. So can we just slow down? The only thing I'll do is lay here next to you. We need to slow down. Embrace the love we found for you and our safe and sound. Can we just slow down for you and our safe and We were on the run, rocking around the clock. Now all we need is right here in front of us. In front of us. So can we just slow down? The only thing I'll do is lay here next to you. We need to slow down. Embrace the love we found for you and our safe and sound.今日のメインは足。今日は全体的に車自体の可能性が大丈夫なのかっていうところと、もちろん足のセットがまず一番重要点ではあったんだけど、足のセットはね、ボルボワンさん、ずっとスポーツ走行というかスタイルをやってきてるメーカーなので、合わせ込むことは全然、難しくはないと思うんですけど、素性はまずボディ剛性がいいんで、何やっても反応が出る、車高を変えればちゃんと動きに反応も出るし。っていう意味では、その勉強なり練習なりっていうのはすごいやりやすい車なんじゃないかなとは思いますけど、可能性もあるということで。いやもうかなり、その車体が新しいんですよね、だから結局、そうだね。で球数もあってなってくると、これからはこっちなんじゃないかっていうイメージはありますけど、おすすめできる1台ということで。いやだと思います。なので、36のノーマル1回乗ってみたい乗ってくればよかった。確かにね、確かに2台あればね、乗り比べは一番分かりやすかったなと思います。コンピューターノーマル持ってきてるんで、一回ノーマルで乗ってるんで、それは面白い。外だけ赤いみたいな。したらもうラップタイムがもし決まれば数字でも出れば。そうです。じゃあそれはちょっと試しましょうか。やることをメニューだいぶ消化してきた。メニューっていうほどメニューがはい、巻きで終わっちゃったんで、そういうのもやってみましょう。変えてみましょう。はい。ありがとうございます。ありがとうございます。 Waste another day, eyes on my display. You say we need a change and I feel that you mean it. You mean it.
losing track of time, buying things online and it's not like we need them. We don't need them. So can we just slow down? The only thing I'll do is lay here next to you. We need to slow down. Embrace the love we found. For you and I were safe and sound. Can we just slow down? For you and I were safe and We were on the run, rocking around the clock. Now all we need is right here in front of us. In front of us. So can we just